Tervist. Otot, me olemme valessa kohdassa. Ootte, siinä ei sopi. Siinä jopa tuuli. Okei, okay, tein siinä intro siis. Ja tämä on hotelli taas. Me olemme U23 maailmanmestaruusvistustel. Eikö siis alla 23-aastaisten maailmanmestaruusvistustel. Se on mun viimeinen aasta näitä vistustel. Ja tegelikult täna ongi juba võistluspäev, et eile käisin 2 korda trennis, suht tüütu oli, sest elame 50 minutit bussisõitu staadioni teemal. Aga teen siis väikse tuuri, elame siin Oslo lennujaama ääres hotellis. Et jah, sõike lihtne hotell, siin me elame kahekesi siis. Alustame siis algusest, tuba on juba sassis, aga noh, me oleme siin juba natuke elanud ka ja ruumi pole palju, nii et mis teha. Teh, siit tuled sisse, siin on vets, siuke tauline dusiruum ja vets, ega tahes, siis lähed edasi. Siin on laud, siin on voodid ja seal taga paneme riida, sest kuskil mujal pole enda suuri kaitte hoida ja siuke tuba ongi. Aga mul on siis 15 kilti klassikat täna siin vabariigi aastapäeval ja ongi mul on veel aega saardiliselt palju, sest viimane buss läks lambist nii vara ja see bussisõit on jube, nagu ma juba olen maininud, aga jah, täna veel passimisime ka lambist ning ootasime selle mingi nüüd saan magama, nii et nüüd ma veid saan oodata, kohe näitan, kus me seda oodata saame, see ei ideaalne, aga noh, pole hullu. Ja siis ongi, siis äratan tülesse, teen suusa testi ja siis lähen võistlema. Ja nii staadion on selline, nagu näe, siis võistlema. Selline on siis meie see koht, kus me saame riided vahetada ja siin on lambist üldse vesi tuld. Aga ei, pole hullu. Proovib siis kuidagi siin hakkama saada ja ma tean, ma viskan kasutada kahte tuuli, teisele panin jalad ja siis mulle tundub isegi suht mugavalma. Nii, teen sooja ja mis siin muud on, väga palju filmid ei jõua, kohalen starti, annan endast parima ja proovin siis niimoodi pingutada, et lõpus on surnud, davai. Vabariigi aastapäeva puhul siis mängiti Eesti hümni. Okei, võistlus tehtud tegelikult Soome võitluseks siis selle pärast. Aga mingi tõttes ära, ma räägin võistlusest. Võistlus siis tehtud. Koht 28. Poodiumil kaotsin 1.20. Kokku siis 1.49. Panen jälle siia täpse. Aga siuke positiivne. Lõpuks ometi ma jaksan sõita nagu Hiinaga võrreldes öö ja päev lihtsalt nagu Hiinas igange kogu aeg, siis siin nagu tundsin, et ma jaksan sõita. Ainuke asi, mille üle virisen veits ja mis oleks saanud paremini, oli pidamine.
veidi oli siuke tunne, et nagu oleks tahtis seda kindlamat pidamist. Aga lipe oli super. Et selles suhtes ma arvan, et sealt ma kindlasti võitsin. Ja nüüd tagantjärgi vaatan, et ma iga ring langesin, et essa peale S-ring olin 23, siis olin 26, siis olin 28. Ehk oleks mind astupidi sõita tõusus tempos. Võibolla oleks parem tulemast olnud. Ma pole U23 ennast top 30 distantsil sõitnud. Loodetavasti see märk, et ma suudan sprindisse hea tulemuse teha, et homme on puhkapäev ja siis peale seda on siis sprindivõistlus. No nii, sprindi hommik valmistame, siis täna on suht hommikul võistlus. Nüüd tuleme suht varu üleval ja ongi, paneme valmis siis. Võistluseks salvasti, sellepärast ei viitsin filmide pärast. Räägin siis praegu kiirit ära. Mõmest oligi niimoodi, et sprint. Keskendusin korralikult, enda arust oli nagu valmis. Teadsin, et see on kiire sprint, oligi aeg oli mingi 2 minutit alguses seal. See on nagu väga kiire sprint. Läksin välja siis suutsuks okei hooga. Täiesti okei kõik. Ja siis tõusu peal. Lihtsalt tunnen, jalad ei liigu üldse kiiresti. Jumal on nagu tuim. Tehnika pärast peatreener ütles, et oli kohutav ja niimoodi oligi, et see tõus ei olnud küll pikk, aga ma arvan, et ma kaotsin seal kõvasti. See oli teine tõus täpselt samasugune, mis oli siuke hästi lühike, aga ma ei suutsatis kiirust üles minna. Ja lõpuks oligi, ma olin 35 koht, en sekundiga finaali kohast välja. Et lõpuks ongi see, et 35 koht võrreldes distantsi, kus mul oli päris hea tunne. Siis see ei ole nii halb, aga samas nagu see... Seda päeva ma olin oodanud ikka päris kaua ja see läks täiesti pekki lihtsalt. Aga midagi ei ole teha. Elu läks edasi ja järgmine päev oli teada. Hästi, läks, läks! No nii, minu teate läbi. Sain väga head positsioonilt kaasikult vahetuse ja hoidsin ära, üli hästi hoidsin. Lõpus jäi Venemaaga väike vahe ja siis jäid Saksa ja mingi riik veel. Prantsusmaa sõits natuke ette, aga muidu täitsa ilus. Päris rahul olen, täitsa hea sõita. Nüüd on Sepo kord ja Sepo tuleb kohe enda esalt ringil. Läheks Sepo! Siin on vaja hoida! Siin on vaja hoida! Jaksud küll! Jaksud! No nii. Ja meie viimane vaatus saab ka kohe rajale. Ai. Siit on veel võtta kohe kohta. Tavai! Läks! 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 Hästi! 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 Läks! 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 Eest on võetav! Eest on võetav! Läks! Läks! Võeta! Teada läks päris hästi. Lõpuks olime siis 10. koht, mis minu arust päris hea. Kõik tegid oma ära, ma ütleks. Ongi kõik. See oli siis mu viimane aasta U23 maailmameistrivõistlustel. Et järgmised aastad juba olen siis ainult täiskasvanute klass. Nii et jah, vaatame mis siis saab. Aga praegu, kui video meeldis, pole like, subscribe, kell luke ja nägemist. Suusatan täna ja suusatan homme, TikTok, fanas ja netikombe, olen
ma puhas ei pauguta komme. Vinske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme. TikTok vana Chanelli.